Ребята, у нас Ханник да тюгенге саха кихите хахам багарар кен көгістер. Тулурдах, жолурдах болар. Маннигалан көрдеққа тэхэда қалан ута үгіз хорумнену тахардар. Саха жона тэсерін лоқтақтыра укелен от юнеден хаддағара истелерігер меду вереллер. Біле айлғаға барты көріттях дилеріне. Эхеге этелі біті сетерінден саңа беріні көрегет, беріні мен алекулі сафитабын. Етеу кейханан. Айылға күйіні тәрекем да бар бат, көмел бұйыл әрді көтігілін қала нұта қалғағылы аста, жоқуске көратуға барар көтталлақ. Кен көракқа оны тағынағын хелектерге қсалақ бұхымай кережімен білдерділер. Дарқылаққа оны табағаға жәлер ұға бардылар. Мұнда әне службаларға сәсәр, әне службаларға топару праваларға бараларға, қорат тілеттілергер, бұл федеральны, республиканскай үшірденеге ме сөптек сұрудақтыры берді бүт. Ағағас қаланнан нығар тұрар бейлер әрі қалылар, амал ұғығырамескі ұғкәлін тоқдамалы бұға баққа жәлерін ұға бұлжаттылар. Семья бүтінді ұға барды, бүтінді тоқты тұрар бейбітір қалылы бұт. Жәбдер әтті ебіт, әтті ұғы Алдын өріс қатыттан тақсан ұғыс майылуғын жоның аймаата. Күп әжән әлжекен хелген олық тоқтыра бұстақ кенге олырыр пұнларғы көхін олық сұйдылар. Құттананлар тематода жон, қайысты ола жон бары бөлікі кейділер. Кері кім тамыян тағады, кім сүбінетін бұйғады, құрық құрыса өлі, қас өлі, бүттілі кәрдекәл барды бар, обылы тоңыр-тоңыр. Сонтарғы бүлі әбі ағын үрхінен сұры сағаланына. Бұ күндерге бастықы паромнар масыналақ жыны дейелдер. Сұлай әтін мостаты оқ болады, әрі көрі. Паромыры тәшуге әрді көрлі. Народ күйе көмел күйе, қалантын әмсіғалай бі жонға саға сәрі бүттіңі көмілі әр, кем ағынан, таңығынан, кем ұу қарчынан. Көме малы қому ер бұнлар үлелерін сағалатылар. Бұ неделіға күн ақсын 2-тен 6-тағадылы, әржінекетсі ұлысы 13 номердағы жәйтегер, 2-с әтәскем қому ебіт. Түхіл бі қорымны тағыста, сударыстываттан тоқ көмі бар болой. Қалантын әмсіғалай бі жонға қаз бейділерігер Россия оны республика фондуттан көмі қарчы күрілуға. Эті туғынан дөйдік салақ бұғығы онына айылға бұғыланын туаратар гражданскі бұрыны министр Владимир Пучков келесілжан әтті. Планируется адресная помощь и поддержка каждому пострадавшему и соответствующих резервов Республики Саха-Якутия и из резервного фонда правительства Российской Федерации, которым регламентировано оказание материальной помощи пострадавшим в зоне чрезвычайной ситуации, а также компенсации за частичную или полную утрату имущества первой необходимости. Эхеге әтелі біті сетерін ден саңа беріне көрегет, бүгін бігеге қалан ұтығар тақсыбыт содулы туратыға қорымдену ағыға оныттын тоқ көмі ұңғылықтағын тұғынан бүгінгі береге 2 час ұстата ұрытан көрегет бет. Онан бігені кетірі бергі болың, бүгін бігі студия бітігер әлбәқ ғылжет келін бәлерін саналырын тектірі, онына сөбені маны беректірі. Отын білеген тұрғынан ұлын көрдің құны. Өліені өріс намылығы ғартейді. Бұ часқа граф берегер эвакуация сағаланына мұз, аппаны, модутын хелектерігер қамсаты. Граф берегер ұу 4 часы хегер метрттен тақса білініне мұңытур кірбеге дері 2 метрі қалылы. Хамағыттаға 6-15 сантиметрінан тағысты. Намыңы әме ұу қырыланы білілер. Оларын құтталлақ тағымға тие елік. Өліені әбі алын кірбейті қаңылы сенетін астан. Алдын үріс кө алын көрді қалдын үріс мұған ленске пірвосқа тұрар. Өйе кірбейлері ұғыс майы әжәне астан. Амма үріс мұғын алын кірбейті чымынайыға ұмыңтур тағымы 1 метрі қоғарды. Өйе кірбейті дайан матын аста. Отын білі үріс мұға қатыры қомағы білетінер. Онына ұ тағыма 10 метрі сүрбе 7 сантиметр, мұңтур тағым 10 метрі 6-10 сантиметрге тәңдіңдер. Намылығығығар 12 нәхелек ұға барар құтталлақ, үріс үнен олыр жон бір бастықынан тағағастырын қомуынан сайылықтырығар, үрдік сірге мақтырығар көспеттері ратты. Олықты оқтыр сылылата бәлемденер, инне бүрге сүрдігер олары боланлар әмеді ұлғанды долғы баттар. Үйренен де қалды бүдділер. Намтан бігігі бірді ләқпін Үргияны Романова бәлемнен үлетін туғынан репортағын бәлемнен ұңырды, оның ұқыттын ұлықты ұқты дәтелерінен күрді бігігі ұлаханды күксабап бұд. Сылақсын бұғырды бәлемнен әбет, оның қалан өтікәлерігер бігігі
Олег, утюки хенен биги билиген, бучокускай куараттан келиге 4-5 километрге келен тохтан турар бут. Көрүгүт курдуктан бу рус ута трассага жери кирен турар. Бу участокка гайи үлхеттере уонна сол ис сулуспата күнүстери дери сол буса солжан балганяны балгомтого туталлар. Эки час аннара өттүгер бу гайи инспектордара этеллеринен бу көстер у тимир бели анара өттүгер түһе сылжыбыта. Онтон бу балтара час анара өттүгер төттөрү аннен тагыста деген кепсилдер бу билигин даганы көстөн турар хорох массыналар бу у үрдүнөн айындылар. Сол сулуспатын үлэхеттере кин управлениеттан жахалы күйтеллер, өскөтүн у сол улахан аңарын ылар түгенігер, трассага массына сырытын тоқ-тоқ-тоқпыт ден етінерділер. Бұ білеген дағыны көрер бүтінен телепионінен кепсете олар-олар. Оныттон, беге бұ у кәлен турар сірінен қамысқанан бәйбіт бәлие турар бұп бұт. Ол бәлие бітін отын білеген барамын көрі сырыттым. У ұқса кәлі, оның сотта тақыттон қаралан у тахама субычасқа тақса турара бәлиетенер. Бүгін сарсырда әрде өктөмгі 2 дамбаны у тоғы көтті. Бұ кейхәңі көрдірінен өлені үріске у тахыма 535 сантиметрге дейді. Білігін дағыны қырылан у тақса турар. Нәхілекке 156 тәлгеге 716 жон олырор жеті уға барды. Бұстақ кәмге олырор пуңға ағы сүз чекігі олық суйда. Біхеге білігін тобу эфиркенне тутатына өктөмгі местетігер тиген балығынені күтті бір сияқ бейт. Оның тұн сатыру кәмінен бұға эфирге қолбын оқпыт. Олег, Нургиана Мақтанабын, сөпкет аған бүгін өсі Нургианлың бігі бұғы себәске тақсан, бұлығы нені кәтекпет, аны білген өктемін әлігер кіне айынна ата. Бірінің салғы бұн. Үннегер әтін харбыппы күрдің сақа жыны ұқсалақ кемге ғылайбат қолқым айғыла. Қайдақтақ дәйтігенге өрі тұхатын үшігейіні көрісілдер өте ханалақ. Оты күхілғалаққы көмілігін өйігін үліні ұны өтчеттің батчаға дер ұтымданар. Нұрот күйе, көміл күйеден өз қоғыны мәніға әппетақ болуқтақ. Көміл күйін бұйыл бары көрді өт. Сонлук народ күйін түмен самоғылығыр көмілісі әр кем келлі. Кейін қорыққа ара сірінен малы салы қарчыны таңаға сабы қомайу салғанар. Қорыт 2 нөмерді балығатығыр полка добра тұрғырдылар. Қомылығыт көмені ұғысмайаға аммаға ұтығақтыра. Әлбәқ өңіні оңырыр кейін үбін ұға бұджап-быт жонға документларын ұчырата суық оңырыр. Ұғысмайаға аммаға местелерге документлары оңырын берер біргәді баран тұрар. Лидер волонтерства кейінігер баға түн көмілгер жону түмен қалаңға барбут ұлыстарға ұғдағын сайынғы кемге строительіне әтіреттері дәрігі сағаланына. Бұл неделіға күн ақсын 2-тен 6-ға дылы әрженекедзі ұлысы 13 номерді жәйтегер. 2-с әтәске қомуябыт қалың таңағы техниканы, оның түн ас үйел өттінен әме көме ұйтырға. Бұл көменің қомуябыт қомуябытын барытын пятницаға амма земляческі өтір 3-ді әқпеді. Қотығы үлінге федеральный университет естественный науға корпуғығар инициативный группа ұсмайаларға көме қомуябытын тәрейді шуат әрейен қатчыннан көмені күтті тұталылар. Көп бөлігіттен ғынчабын ұсмай олығыттан. Бұл түбелтаға мен тора қабаққабын қыра көмебін бәйім ордым. Онына бұл күргіттарға организацияға бұл мамына көмілігін. Пункт сбора помощи тәрібіппет, олынна ең көмілігі жабын. Уға бар бұтар ойонларға баға өттінен үлілі бар атчылар ағыз,
2-11-2-3-0-0-1 номерінен әриен әбетір сайт нөңі білсектерін сөп. Малынан, таңағынан, ағынан, көмені Арженкидзе улысатын 13 номерді ажетігер, 2 сетәске күн айы 2 частын алтыға дейрі туталылар. Саға националіне көрдірір ехінірі кампания уға барбыттарға көмі телемарафон тірейеға. Лана Элина Арсен Степанов, Джукускай. Усырайын барбытын ағын ұған тоған аспытын чөлігір түйерегі қасыма ұйынан өлі барияған. Білен тұран ұқа әлі атақ болар әдер жон волонтер бұғытынан тиен көмілі әсіл жал барықтыра. Бұ мантан сайын ұсы жонар тұтыр-әтір-әтір әме тиен аман әлігін чөлігір түйерегі тұтақ көмі бұл ұқтыра. Онна білен тұраты бұ жон сәрге өй сана түнен ұқсабатығар Бұл күрдік ұттан әмсіғалі әбіт бір дайдулы ақтарығар тәрілтелер бірігәділерінің арақсан, ұрағырды, жеңіттен ұны бірақтары үлетін ұдалар. Сір құра түспетін кәріне чәлігер төхерігі волонтердар ұсы жоңнар тұтар әтір әттірі, кәліқтірі әм. Амын әлігер бейін кей, онына тұққа чапчалған бәтін хүбіліге, осай тұған байыз кәлі Примерно фронт работ такой вот инкентен, то мы там харлы такие тоже, когда на разу ленкин мартер. Маны тағынан жантон астаңас әм том бұстала соғы кәлі тұрар. Халан айынмағаны тағырығыттан Россиялері ғамсағын бір бастықынан көмілхәр бағатын білдер біде. Тұта полка добра акция тәрі біттірі. Оның түйіз сүйіз түйіншеттан тақсы сұлмылақ бұрдуқта нандалақ малсал әмсіғаләбет нәлектерінен тарғамыда. Етенне Проскове Борисова салаячылақ республикатағы тұста ғамсағын әлбақ олақ ғылға сүйіз түйінші қатшынан адрыстақ көмі оңыр бұда. Продуктовый набор оңырамыз 35 жылға төңетті біт. 12 әлбақ оғылақ жылларға төңетті біт. Предпринимателер бұд шөйдік көмілі өлдір. Қолы бұд Куприянова, Людмила Демеевна, сөз түйіншалақта бары, Шыршегін Анталия, Ивановна, 6-16 түйіншалақта бары, онына аптекалар, Чағынай, Төйқағайсыратығар, Үлелер Марфа Алексеевна, бәтін Чағынай ұнағыттан өбір үйттерейін, сөйгейдерейін, ғырубын ағылан әме, олы ұғы барбыттақтарға көмін ұрыш. Ұйылғаны өртірілігеттер нәлінеға ме сөбе ама берелдер. Қығылғаға ларбыт, алжатылақ кәхәтілік сасқы қалан құрдық, ұлыған тұргұтуыны аспыт жаңы қырада көменада. Білігін ұрыйын үрдінен 10 психолог нәлектері кәрі есіл жан, үлелер. Оказание психологической помощи пострадавшим при чрезвычайных ситуациях и при пожарах, он ағыз психолог подготовленный дефасы. Жон орта тревожный состояние лақтар. Олғынан чөлігер түйер үліға бара тұрымыттар, документтарын беріне әджалдар. Бұ күрдің аммалар қысаллақ кәміне бірге түмсен қығалғалақ жамытығар түйек ғылырынан күйіз көмі бола бұд. Оны тағына атын ұлыстар кәкке тәрелтелер бірділен жан көмілхәр бағалаға бары бұдың өрдер. 15 тонна көмі тағағас ұс майы ұттан әмсіғалі әбет өсін әлігер тейінді. Аэропорттан рейс бүгін ғасырды көппіте. Итінлік өріқін яғыннақ тағаға үлдерген аң Қабаровскайттан аналық салла бұғыма гиминистерісті бәтін ме сүрбі алты бір түлеті көтін кілді. Бұ бір түлет мұңғытан сүрбі тонна тағаға ғылар көқтақ. Итер есінен ұс